Eso se ve. La verdad está hipo mi rosa tefsco. Hérna er svona nýja taka. Þetta er baðkaðari. Flotta. Svona eitthvað. Þetta er rúmið mitt. Svo þetta er alveg við Ocean Drive. Þannig ég get bara haft það bara gott. Og við, og svo er sjónvarp náttúrulega hér og svo náttúrulega fataskápurinn. Vá, það er bara eitthvað ruslarna, sko. En hérna, Tom Cruise, my friend, hann lánaði mér þetta. Og svo bara opna maður hérna. Ups, kann ekki þetta á þetta. Hoppa sig, svona. Svona gerir maður þetta. Og sjáðu útsýnið. Þetta er bara Ocean Drive, sko. Hvernig opnaði þetta? Nei, heyrðu, þetta er vittlu... Já. Ocean Drive er hér. Eins og sjáuð, þá er þetta bara geggjuð íbúð, sko. Ég hef bara voðalega lítið að segja. Nema, það er bara allt gott að frétta. Og verið blessuð.